Her Excellency Nicolette Brent hemi talem long visit blong hem se Vanuatu hemi wan champion long world stage from wokbaot blong hem long COP27 yia ya. Hemi talem se ol kantri raon long wol oli glad long olsem wanem Vanuatu i stap wok wetem ol difren kantri we oli gat wan tingting blong adresem klaemet isiu long International Court blong Justice. Miss Nicolette Brent i talem se wol i nid blong harem voes blong ol kantri olsem Vanuatu blong luksave problem blong klaemet jenj mo kipim ol promes we ol kantri oli bin mekem long las COP26. Hemi se gavman blong United Kingdom bae i komitim hem wan blong takelem klaemet jenj isiu raon long wol, mo tu blong kipim Paris Agreement ya blong katemdaon global warming anda long 1.5 digri. British High Commissioner i talem se kantri blong hem i stap luk fowod blong wok wetem Vanuatu blong faet from pepa blong klaemet jenj solusen long International Court blong Justice long neks yia 2023. Long respon, Presiden blong Ripablik, His Excellency Nikenike Vurobaravu, i tok tangkiu long British High Commissioner. Hemi se ol lokol mo intanasenal isiu i stap kam moa antap, be Vanuatu bae i gohed blong wok long global ajenda mo komitim hem long klaemet jenj isiu, sekiuriti blong ol pipol mo intanasenal pis. Tiffany Baldwin, VBTC News.